Ça passe de couvert, 2 écrevisses pour suivre une seule, un cochon. Chef. Ça passe de couvert, un gambas, une lisette pour suivre un cochon et un pigeon rosé. J'attends un gambas et une lisette au pass. La corne de cerf de ce matin? Chef. Allez, on change les assiettes, on passe un coup sur le pass, s'il vous plaît. Il n'y a pas de grands ou de petits chefs, il y a des bons ou des mauvais. Je pense qu'il fait partie des bons et de ceux qui donnent leur passion au service de leur métier. Aujourd'hui, il a une étoile, mais mon dernier repas à la Chassagnette me permet de penser qu'il ira plus loin. On y va avec 2 sols dégustes. 3 écrevisses et un gambas. Service, s'il vous plaît. On y va à la 21. Là. Un truc avec le poivre long, on va faire des pêches un peu pêche rôtie au vin rouge. Avec les gambas, ça devrait fonctionner. Je vais éclater un peu de raisin directement comme ça, juste comme ça. Et les fenouils, on va les faire rôtir, mais dans une autre casserole. Juste, tu vois, pas trop pareil. Un petit peu de poivre long. C'est vraiment pour la saveur, pas pour le piquant. À peine concassé. Ouais. Un peu d'huile d'olive. Je l'ai fait saisir un petit peu ou pas? Donc, tu vois, moi, je le vois bien départ à froid. Vu que ça a un peu mariné dans l'huile d'olive, quoi. Donc là, il y a déjà l'huile d'olive. Ouais, il y a déjà l'huile d'olive. Okay. Je vois bien mettre juste les fenouils comme ça, côté intérieur. Le poivre et les raisins qui sont en train de mariner, tu vois, dans la casserole, on va les mettre après au moment où on mettra le vin rouge. Là, on va tout faire retirer ensemble, même les têtes des restes de gambas. Tu vois, qu'on va légèrement éclater comme ça. Et là, on va le mettre comme ça à rôtir au four. Hein, à 180. Ça va être bien déjà. Ok. Faut que ça colore ou pas? Ouais, ça va colorer un petit peu. Là, on le laisse 5 minutes comme ça, et puis 5 minutes après, on retourne tous les trucs, les fenouils et les pêches. Une chose qui me plaît bien chez Armand, c'est cette envie, cette passion, cette énergie, cette vivacité, à la fois vivacité physique, mais aussi intellectuelle. C'est pas un chef qui est borné et puis qui fait sa petite carte dans son bureau. On travaille ensemble. Donc en général, lui, il a la grande ligne. Et après, moi, je réalise. Et bien évidemment, avant tout ça, on discute du mode de cuisson ou de la façon d'accompagner. Enfin, tout un truc de cuisinier, quoi. Tu vois, là, ça y est, c'est sorti du four, là. Elles sont bien rôties. Ouais, c'est pas mal, là. Hein. Les fenouilles pas trop. On garde les carcasses pour le jus. Là, on remet un peu à chauffer et on va mettre ça. On va mettre quoi? Un verre, quoi. On va passer juste un peu les sucres comme ça. On va les remettre au four. Avec légèrement couvert, c'est juste comme ça. Pour que ça sèche un petit peu. OK? Ok. Moi, je vais récupérer un peu le... Le jus des pêches. Ouais, juste un peu le sucre comme ça, tu vois, sur ce qui donne au cœur. Je vais le mélanger à la sauce. Tu me la passes, s'il te plaît? Oui. Ça, pendant que tu me la passes, je peux faire cuire les gambas. Tu vois, j'aimerais bien avoir le côté de la carcasse quand même super rôti. On va l'ouvrir en deux sur la tête. On va servir avec. Ouais. Bah, tu sais, en Espagne, tout le monde mange des intérieurs. Hein. C'est souvent le meilleur, quoi. Hein. Il a trouvé sa dimension supplémentaire qui est d'avoir un regard pour faire la cuisine qu'on a appris, pour l'intégrer, mais la faire sienne, enfin faire sa cuisine à un moment donné. Je pense qu'il remplit pleinement cette mission. Donne une grille, s'il te plaît. Et en fait, on l'a pas salé parce que la tête, en fait, qu'on a ouvert tout à l'heure, a fait partir le jus, tu sais, tout ça dans cette rigole comme ça. Et en fait, l'a assaisonné, quoi. Assaisonné avec le jus de tête. Ouais, exactement. Tu vois, t'as un jus quand même qui est légèrement sirupeux. Ça sent bon. C'est bon, hein? C'est sympa. C'est pas mal, hein? Peut-être quelques copeaux de fenouil, non? Non, je pense que c'est bien comme ça. Par contre, tu vois, le fait qu'on ait mis du raisin et du vin rouge, Ouais. on va garder l'esprit un peu tannique, mais il y aura un petit goût sucré derrière. Ce qu'on n'aurait pas eu, si tu veux, par exemple, avec du Porto. Avec du Porto, on aurait fait une réduction, ça aurait fait du sirop. Là, quand même, on a quand même le coup de fouet derrière, le coup de peps. Ouais. Là aussi, avec On le est poivre pas long, ouais, voilà. La dégustation.
vois le côté un peu acide, tannique du vin. Ça va super bien avec l'eau fenouil. Ça fonctionne bien. Et goûte celle-là, parce que je voulais que tu goûtes celle-là, moi. Je les avais vus travailler la gambasse comme ça, je sais plus où, je crois que c'est au Brésil. Donc en fait, là, si je la presse, Ouais. Ça va t'assaisonner le gambas. Et tu vois la différence entre celle-là et celle-là, quoi. Je suis content de ce qu'il est devenu et de ce qu'il va devenir encore. Il a l'étoffe d'un grand chef. On verra si ça leur plaît ou non de décortiquer la gambasse, quoi. Et après, là, ça dépend d'eux. T'as vu? Gambasse pas assaisonnée, gambasse avec la carcasse pas assaisonnée. ouais. C'est le jour et la nuit. You stand up and I'm thinking, King, you are not whining. À midi, on a mis les gambas de frais de Méditerranée avec pêche rôtie, sucre de raisin. Les pêches rôties, elles sont rôties avec du poivre long, d'accord? Et le sucre de raisin, donc c'est une réduction jus de raisin, un petit peu de vin rouge, poivre long, quelques morceaux de pêche et on fait réduire comme ça, comme un sucre, c'est assez sirupeux. Et juste les gambas rôties comme ça. On a une dizaine de portions. C'est cru les gambas? Non, c'est cuit, c'est à peine rôti comme ça. Aller-retour. Je te saisis. D'accord? Ah, les gambas, c'est les pêches. Voilà. Ces gambas, c'est les pêches qui sont rôties. Ok? Au chef vous propose, donc au 34, on a le gratin d'aubergine à l'origan, tomate et parmesan. Donc c'est deux tranches d'aubergine assez épaisses. Dessus, il y a une petite crème réduite avec du parmesan, légèrement gratiné. Et au milieu, c'est aubergine, tomate et origan. Servi avec un petit coulis de tomates, quelques tomates fraîches dessus, un petit peu de roquette. D'accord? Donc pour le 34, on a 12 portions de chaque. Et le reste, c'est 10-10-10. Oui. Ok, vous avez des questions? Renaud? Ça va, c'est clair. Bon, c'est bon. 20-24 Renaud? Renaud. Avec Ronald? Avec Ronald, le petit jeune sera au repas ce midi. D'accord. Amandine à l'accueil et Karine sur les mains. Ok. Bon, c'est bon service? On va goûter la seule. Michel? Oui. C'est le nouveau plat? Donc on a fait une purée fine de pomerane. Il y a quelques fenouilles comme ça du jardin qui ont été marinés citron confit. Avec le bouillon de citronnelle, là. Voilà. Citron vert, poivron. Et on fait un mélange fenouil cru coupé finement. Un peu de coriandre, basilic pourpre et basilic citron. D'accord. C'est vraiment pour avoir de la fraîcheur. On sert le bouillon au dernier moment, hein. Tu vas le servir comme ça directement au milieu, quoi. Tu vois? Ok. Tu manges un peu de sol. Et tu sais, on l'a fait avec le bâton de citronnelle qu'on a tout autour du jardin. Ça a ce côté un peu onctueux. Parce qu'en fait, le bouillon, on l'a fait avec une eau de tomate aussi. Donc, il y a quand même ce goût de tomate en acidité. Donc, c'est un travail sur l'acidité. Le fenouil derrière, c'est très intéressant, là. C'est Rabia Belleven d'ici. Ok, c'est bon? Ouais, super. C'est un des rares chefs depuis 20 ans que je fais ce métier qui a su et qui encore me déstabilise parfois dans sa vision des choses, dans son approche du produit, dans son approche aussi de management par rapport aux gens. C'est avant tout, je crois, un garçon très généreux dans ce qu'il offre, que ce soit dans l'assiette comme pour le côté amical au niveau du personnel. Et c'est quelqu'un qui fonctionne essentiellement avec le cœur. Ouais. La aubergine cochon, combien de temps? Pardon, 3 minutes s'il vous plaît, chef. Derrière, il y a un loup, une sole. Oui. Et derrière, on se prépare avec 2 pigeons à point. Ça manque un peu de haricots verts, là. T'en as un petit peu plus, Célia, s'il te plaît, là? Je mets le costume le matin de chef et je suis chef toute la journée. Je sais que quand je le suis, je suis là, je suis ferme, je suis direct. De toute façon, j'ai toujours raison et qu'il y a personne qui... il faut à un moment donné une autorité qui peut être discutable avec les gars, mais à part. Mais on sait que pendant 2 heures par jour, qui sont le dîner et le déjeuner, il y a un mec qui décide et le mec qui décide, c'est moi, quoi. Je dis qu'on ne remettait pas de la youli à chauffer. Il y a de l'œuf dedans que tu as à basse température. Sinon, ça va faire des espèces de petites omelettes. Tu comprends ce que je veux dire? Si il est chaud, c'est parce que ça a un sens. C'est un de ces rares chefs qui a compris aussi que il fallait justement pouvoir rediscuter de ce qui pouvait s'être passé sur un service, sur une façon de faire, une façon d'être. Et pour ça, il est encore plus grand que certains parce qu'il a cette force-là, justement. Service, s'il vous plaît. Allez, on y va à la 21. Là. C'est bon, là? Manque de saucisson, celle. 30 secondes. J'essaye d'être juste. J'essaye d'être un peu plus que le chef. J'essaye d'être un peu... de les aider, quoi, quand ils se posent des questions. J'essaye de les rendre un petit peu plus forts. C'est un rôle qui n'est pas évident, mais qui est le mien. Et donc, je le prends et j'essaye de le faire le mieux possible, quoi.
C'est un passionné, c'est quelqu'un qui aime le produit. D'ailleurs, aujourd'hui, ça se retrouve dans son style de cuisine. Il a une espèce d'intelligence de la cuisine qui est un mélange de savoir-faire, d'ego, de passion. C'est cette osmose qui fait d'Armand un grand chef. Thomas, c'est une écrevisse à la 26. J'attends le merlu à haricots verts. Hein. C'est un jeune chef. Faut pas oublier qu'il n'a que 31 ans. Il fonctionne pas comme les autres chefs très classiques avec lesquels j'ai pu travailler. Lui, il a eu la chance aussi d'avoir une palette de goûts de par ses voyages d'enfant où il a mémorisé énormément de goûts. Et il fonctionne en fait un peu comme va fonctionner un peintre avec des pentones, avec des couleurs. Il suffit de lui donner un produit, quel qu'il soit légume ou animal, pour que de suite lui vienne après à l'esprit une association de produits, beaucoup sur l'agrume, beaucoup sur l'acidulé. Et il faut dire que le mélange au final est bourrifant, comme il peut l'être lui. Je suis né à Montpellier en fin 77. Je suis issu d'une famille où une grande partie était de Montpellier. L'autre était plus vers Perpignan. Et mes deux parents travaillaient, donc j'ai beaucoup vécu avec ma grand-mère paternelle et des gens qui ont toujours été très proches de ma famille, André et Rose, qui vendaient sur le marché avec mon arrière-grand-mère. Parce que mon arrière-grand-mère vendait des fruits et légumes sur le marché de Montpellier. J'étais pratiquement tous les jours. Très petit, à 6 mois, j'étais déjà sur les marchés en train de mettre les mains dans les pêches, dans les fraises et dans les framboises et dans tous ces trucs-là. La table a toujours été, en tout cas à ma vision, quelque chose qui rassemblait les gens, quoi. Hein, sur vraiment ce côté fête joyeuse, quoi. Ce côté festif, il a été très important, quoi. C'était des grands repas où il y avait les amis de mes grands-parents, les amis de mes parents. La table a toujours été quelque chose de festif pour moi. Et après, mes parents ont divorcé, je suis monté à Paris et ma mère mangeait beaucoup au restaurant. Donc j'ai toujours eu une vision extérieure, par exemple, de mon métier. Le lendemain, jour en jour, combien de temps perdu sans te connaître. Quelques rayons de soleil, existence sans image. Je pensais que le jardin était une vraie personnalité à part entière dans ce restaurant et j'avais pas envie de me battre contre elle. J'avais envie, au contraire, d'essayer de créer une harmonie autour de ça. Ça commence avec Claude là, en début de semaine où on fait un travail en fait sur le jardin. On se voit tous les jours, mais on a un travail approfondi vraiment une fois par semaine où on regarde les légumes qui ont été cueillis la semaine d'avant, qu'est-ce qui allait pas. Après, on fait un grand tour du jardin, on regarde ce qui va arriver, ce qui est mûr dans 1 jour, dans 2 jours, dans 3 jours, dans 5 jours, pour essayer vraiment d'être le plus près du moment propice à la cueillette et à la dégustation d'un produit. Ça, c'est vraiment un point d'honneur ici. C'est pas mal, ça, hein? Ça te plaît, ça? Ouais, c'est joli. Bah, déjà, d'aspect, c'est joli. Alors là, on a planté il y a bien 3 mois. Là. Ça met du temps. Et la poêle m'a l'air un peu épaisse. Hein. Elle est plus tardive que l'autre aubergine. Tu cuisines pas la peau avec? Non? Bah, je sais pas encore, tu vois, parce que ça me paraît super épais quand même. Hein. Alors, ce qui est rigolo, c'est que les graines sont plus à l'extérieur. Ouais. Tu vois, par rapport à l'autre où les graines sont plus au milieu. C'est marrant, t'as un côté moins âpre. Et un peu plus marqué, hein, un peu plus On va en fort. prendre un peu. Il faut savoir que le jardin existe depuis 10 ans.
Nous avons un label qui est un label d'agriculture biologique avec un cahier des charges. Ça suppose des contraintes. Ce qui prédomine le plus, c'est le désherbage. Lorsqu'on n'utilise pas de produits pour tuer les mauvaises herbes, eh bien, on est obligé de les enlever à la main. C'est un travail qui est quand même différent, plus traditionnel. Je ne veux pas dire comme nos arrière- ou grands-parents, puisqu'on a des méthodes aujourd'hui plus modernes de traitement naturel pour se défaire de ces parasites ou maladies. Depuis à peu près 3 semaines maintenant, on est avec un filet qui protège contre les insectes. Ouais, tout ce qui est gendarme, puceron et tout. C'est ça, parce que sans produits chimiques, on avait vraiment les petites feuilles de navet, de betterave, de roquettes toutes mangées, toutes trouées. Et vraiment là, tu es contente, tu Donc sais pas là, encore. je suis vraiment content. Si, c'est Si. le résultat. Déjà, on voit les petites feuilles là qui sont protégées avec un filet qui est plus petit que le filet pare-grêle. Ouais, je vois Pour ça. les arbres-fruitiers, on met des filets pare-grêle qui sont plus gros pour protéger de la grêle. Et là, c'est un filet plus petit. Tu vois. C'est bon, hein? Quand c'est jeune comme ça, c'est... Ouais, c'est encore trop petit. Hein. Les grenades, On va attendre un peu. Hein. Ça, en on général. commence à tourner sur la couleur. On commence à prendre Ouais, un peu mais- de couleur. Ouais, mais pas beaucoup. Hein. Mais Mais tu sais, on est plus. La grenade, c'est quand même plus un truc de début octobre. Là, c'est un peu tôt. Alors ça, c'est la dernière génération Ouais. de courgettes. Ça fait la 3e génération de courgettes, quoi. Ça, c'est quelque chose qui m'intéresse, quoi. Tu vois, je peux farcir la fleur et après retravailler sur le fruit et le servir comme ça dans l'assiette. Ah ouais, c'est Ouais, magnifique. ça, c'est intéressant pour moi. Ouais, les fenouils, là. Ouais, On va essayer de les avoir de cette taille-là, un peu plus gros quand même. ouais. Regarde pourquoi. Hum. Parce que là, ça arrive en cuisine, comme ça. Hum. Moi, j'ai juste ça à faire. Et voilà. Et tu travailles tout ça. Et je le travaille comme ça. D'accord. Et le pourpier, là, quand il désherbe, on peut le garder. Hein. On le mange, nous, ça. Hein. Ouais. On met ça dans les plats, c'est magnifique. Hein. Armand comprend qu'il y a aussi des saisons, hein, puisqu'on ne peut pas tout faire à toutes les saisons. Je me suis aperçu très vite que tout ce que j'avais appris en me disant de telle date à telle date c'est l'asperge, de telle date à telle date c'est l'artichaut, ça n'avait plus du tout aucun sens. Au lieu de construire mes cartes et de dire de toute façon j'aurai le produit, j'ai attendu d'avoir le produit pour construire mes cartes. Finalement, ça m'a donné une liberté de création, mais énorme. Énorme, parce que si tu veux, aujourd'hui, on a l'habitude de tout avoir tout le temps. Enfin, je sais pas, moi, demain, tu vas au supermarché, t'achètes 15 fruits différents. Le seul truc que tu vas pouvoir faire comme recette, c'est une salade de fruits. Alors que si t'as une pomme, tu vois, ou une poire, tu vas devoir créer avec ça. Donc tu vas rajouter ou des épices, ou essayer de trouver du gingembre, ou rajouter une herbe, ou rajouter une plante. Tu vois, si tu travailles vraiment les produits qu'on te donne dans une même saison, si tu veux, cette restriction au niveau des produits va développer ta créativité, tout simplement. C'est pas mal du tout, ça. À l'âge de 15 ans, j'en ai eu marre de rester d'être sur le banc de l'école. Ça m'intéressait pas. Je faisais le strict minimum. Ma mère m'a dit, écoute, si t'as pas envie de travailler, on va pas te forcer à aller à l'école et à te pousser à faire des études. Mais par contre, si tu t'arrêtes, c'est pour bosser. Donc, qu'est-ce qui t'intéresse? J'aimais beaucoup la photographie. Le mec de ma mère à l'époque faisait de la cuisine à la maison, comme ça en amateur, mais plutôt pas mal aussi. Et donc c'était deux choses qui m'intéressaient. Enfin, plus la pâtisserie d'ailleurs, parce que mes parents mangeaient pas de dessert. Donc moi, s'il fallait que je mange des desserts, il fallait que je les fasse moi. Donc je commençais à faire les desserts à la maison. Et donc j'ai fait 2 stages et je suis tombé sur un mauvais photographe et un bon cuisinier, quoi. C'est à peu près aussi simple que ça. En principe, j'accepte pas des gens qui sont pas professionnels en stage. Donc, mais c'est c'est la personnalité d'Armand en fait qui m'a donné envie de lui donner une chance. Je me suis retrouvé dans cette grande machine Fauchon, un peu perdu comme ça, au fond de la cave à droite, en train de faire des pâtes à choux et des choses comme ça. Et Pierre Armé en fait m'a donné une clé. Il m'a dit Armand, ce qui est important, c'est la mémoire du goût. Essaye de les classer dans ta tête le mieux que tu peux, sucré, salé, acide, amer.
ou par émotion. Voilà. Mais il m'a dit, voilà, ce qui est important, c'est ça. C'est ça qui va t'aider à te construire. Et finalement, c'est le premier vrai conseil qu'on m'a donné. C'est celui, en tout cas, que j'ai suivi jusqu'à aujourd'hui. Et je le suis encore aujourd'hui, quoi. Oh, it's a long time from May to December. But the days grow short. Can't you kind of when you reach September? Ça va, poulet? Ça va. Je regardais ça. Je pensais à toi. Les miches? Non, pas forcément. Ah, les brioches? D'accord. C'est quoi? C'est des photos prises sur la Villa Médicis? C'est des natures mortes sur la nourriture. Il y a déjà des airs de famille. Ouais, c'est clair. Le poulpe, il a fait quoi d'autre? À une certaine heure aussi, on ressemble à ça. Et c'est quoi là? Tout son ficelé, c'est pas mal ça. Non, c'est un beau travail. T'as fait d'autres trucs? T'as vu d'autres trucs pas mal? Ouais. When the autumn weather turn, get hot, leaves to flame. Là, par exemple, c'est vraiment un quart d'heure plus tard, il fait nuit. Mais j'avais quand même décidé j'aimais bien, en fait, la photo est partie du relief du sol. En fait, cette texture de mousse et d'herbe m'a vraiment donné envie de poser mon cadre ici. C'est en Bretagne? Ouais. Après, j'ai rencontré Victor, le gars qui court. J'ai dit, ça te dirait de courir sur ce truc un soir et tout ça. Il est venu avec moi, on a fait une photo, c'est en Bretagne, ouais. Et donc j'ai un éclairage qui est hors champ, enfin deux même, et je le prends comme ça en sandwich. L'histoire de la CX, c'est quoi? Alors en fait, j'étais à Nantes pour... SM. Non, c'est une SM. SM. En fait, j'étais à Nantes pour réaliser des images et on devait faire une photo à l'aube et on emprunte une route. Et je vois cette voiture en bord de route. Donc moi, j'hésite pas à m'arrêter si je vois un truc qui me branche. C'est bien là, parce que sur ce que tu as fait, il y a beaucoup de photos qui ont été comme ça sur l'instant, quoi. Merci beaucoup. Merci beaucoup pour à cette toi. rencontre. Merci. À bientôt. J'étais content de... Écoute, tu repasses quand tu veux avant de repartir, passe. D'accord. Alors elle, on m'en a parlé, elle, c'est marrant, quoi. Tu vois, elle fait des photos de sa mère, elle explique qu'elle est... J'ai fini mon apprentissage à Paris, à la Grande Cascade, avec Jean-Louis Domikos. Donc là, tout d'un coup, on se retrouve dans un vrai milieu, quoi. Un vrai milieu de cuisiniers qui, pour la plupart, ont fait des cuisines hyper dures. Donc là, on comprend le côté très paramilitaire de la cuisine prend tout son sens, là. Parce que c'est un peu marche aux crèves. Il y a deux façons de se faire respecter. C'est ou par la peur ou par son travail. Donc moi, j'avais pas choisi la peur, donc j'ai choisi le travail, quoi. Voilà. J'étais commis à l'époque et j'ai gravi les échelons à force de persévérance, quoi. Moi, je l'ai connu, il était très jeune, donc il n'avait pas forcément de l'expérience, mais par contre, il avait un sens de la communication, du relationnel avec les gens qui un jour paierait, quoi. Il me faisait piquer des crises de colère parce que quand j'avais la pression avec les couverts, les machins, des fois, il sortait des vannes assez amusantes et ça coupait, enfin, ça donnait un petit air on va dire de relâchement, mais bon, il nous amusait, quoi. Il nous amusait beaucoup, quoi. En la vida hay amores que nunca pueden olvidarse. Imborrables momentos que siempre guarda el corazón. C'est joli, ça. Porque aquello que un día nos hizo temblar de alegría. Es mentira que hoy pueda olvidarse con un nuevo amor. He besado otros labios buscando. Proposer une cuisine, encore faut-il qu'elle soit en harmonie avec le lieu, la géographie dans laquelle elle s'intègre, en harmonie avec les clients, il faut être en harmonie avec sa cuisine. Et c'est ça, le talent d'un cuisinier, c'est d'apprendre des techniques et à un moment donné de délivrer une cuisine qui lui est personnelle. Et je pense qu'il le fait très bien. Je me suis dit, tiens, si on allait un peu plus loin, si on passait le resto en écocert, puisque le jardin est certifié écocert. Et c'est là que ça a commencé un peu à être compliqué, c'est que EcoCert m'a refusé le label en me disant mais vous avez beaucoup trop de produits
issus de la pêche, parce que je travaille beaucoup le poisson. Donc des produits sauvages, donc pas d'élevage, donc pas bio. Parce qu'il faut avoir des produits d'élevage bio. Et là, je me suis dit, tiens, c'est quand même bizarre qu'on me force à aller prendre des poissons en mer du Nord ou je ne sais où, que je leur fasse prendre 4 bateaux, 3 hélicoptères et 2 avions pour avoir du saumon à la carte, alors qu'on est à 30 km de la Méditerranée, quoi. Donc j'ai changé un peu mon fusil d'épaule, je me suis dit, bon, on va s'orienter sur le local. Et ce fil conducteur, il dépasse pas 100 km autour de chez moi. D'où le fait de prendre l'agneau chez Monsieur Plot en Flas, le fromage à Tarascon, d'aller prendre les poissons gros du roi. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Yeah, we'll look at them stars when we're together. Well, it's always better when we're together. Yeah, it's always better when we're together. Il faut un gros poisson, moi, pour samedi. Pour samedi. Un poisson pour 15. Armand, si je reviens vendredi, il n'y a pas de problème. Ah, les rougets sont bons. Non? Petites. Elles sont petites, ces barbues, quand même. Elles sont plates, hein. Ça, c'est des barbus, c'est pas des turbos. Hein. Ouais, mais elles sont plates. Hein. Bon, galère, on en a fait. Non, on n'en a pas fait. Non, je vais attendre pour le prix. Mais attends, je ne vais pas t'en prendre. T'as vu le prix? Il était à 3 € tout à 3 l'heure. €. Ben, je te les faire à 3 €. Ouais. Si elles sont toutes molles, après... Il faut que je les passe demain, quoi. Ah oui, ça oui. Hein. Et je vais faire une soupe avec, en fait. Pourquoi tu les fais pas en sauce, avec une sauce... Non, mais je vais pas les décortiquer, c'est trop chiant, mais je vais faire une soupe. Quoi. Tu les coupes au couteau. Tu enlèves la tête hein, et tu coupes le corps avec le ciseau. Avec le ciseau. Oui, mais il y a tous les crochets, il y a le... Tu coupes le ventre, tu la tournes, ouais. Tu prends le ciseau et tu la coupes. C'est génial. Tu verras. J'ai connu Armand chez des amis en commun. On a très rapidement sympathisé. À cette époque, donc, j'avais une poissonnerie et très vite, on a décidé d'essayer peut-être de travailler ensemble. Donc, je me suis occupée de lui avoir une place à la criée et donc d'être son prestataire de service unique. Il me manque un poisson pour les entrées. Il me manque un poisson ensuite parce que les sols, elles sont pas belles. Soit on fait des beaux merlans, soit on fait des beaux rougets. Non? Ou alors des muges. Regarde, pas mal ça. On achète? Ouais. Allez hop, 6-2. On prendra ça la prochaine fois. Oui. Ça, c'est faisait un moment que je voulais en acheter. C'est vrai? Ça fait plusieurs fois que je voulais t'en acheter, mais que je ne savais pas si ça te plaisait ou pas. Je t'ai dit, il faut que tu viennes plus. Prends-en. Je vais pas te le jeter, prends-le. On est où? On est là-bas, nous? On est au bout à droite. Au bout à droite. On est là. Armand est un client extrêmement exigeant, d'une exigence absolue. Quand le manque, je dirais, de matière comme Armand aurait souhaité avoir n'est pas là, effectivement, ça peut aller au clash assez... voilà, assez dur, on va dire. Mais c'est oublié dans les 10 minutes qui suivent, voilà. Donc je tiens à dire que c'est simplement la partie professionnelle qui intervient. Et j'accepte aussi les remarques d'Armand parce que j'estime qu'Armand est un grand professionnel. Gambas. C'est bon, gambas frais, ça? Ouais. Elles sont sucrées, elles sont magnifiques. Vas-y, descends. Voilà les galères. Donc je t'expliquais, regarde, tout le long comme ça, tu découpes au ciseau. Oui, mais après, tu ouvres. comment t'enlèves là? Ben là, tu enlèves rien, regarde. Tu coupes là, sur le ventre, avec un ciseau et tu récupères la chair. C'est bon, voilà. j'ai compris. Voilà. Je vais le faire. Ça passe pas là, si? Je passe là tous les jours et je passe pas. Mon Dieu, Armand. Voilà. Merci. Merci, hein. Alors attends. On va en garder une pour l'apéro. Voilà. Allez hop, voilà. Merci. Au revoir.
évidemment. Tu ferais mieux de me trapper, de m'aider à descendre. Parce qu'il y a une grosse demande de tout ça. Voilà, déjà c'est les meilleurs, il y a qu'ici qui s'empêchent. Ouais, non, mais 15 € le kilo d'escargot, il faut arrêter de déconner, quoi. Tu as 40 chalutiers dans le Gros du Roi, s'ils se débarquent 50 kilos d'escargot, c'est le bout du monde. Donc quand si tu fais au prorata du nombre de bateaux, qu'est-ce qui se pêche 5 kilos d'escargot par bateau. C'est normal, après tu vois, là, quand tu travailles un produit rare, ben, forcément il faut y mettre le prix. C'est comme les couteaux, en 15 ans, il n'y en a plus, quoi. Voilà. On était petits, on se coupait les pieds dessus. Et bien maintenant, on va les chercher, quoi. On va les chercher maintenant. Voilà. Regarde, Mais ça, tu crois que c'est les digues? Tu crois que c'est quoi? C'est le changement de circulation quand ils ont construit les digues à la sortie du Rhône? Non. Moi, je pense que c'est des phénomènes liés à la nature. Au réchauffement climatique. Oui. Regarde, les gens qui nous disaient, les plus éminents spécialistes, qui nous disaient il y a 2 ans en arrière qu'il n'y avait plus de merlan en Méditerranée parce que la surexploitation... Il n'y en a jamais eu autant que cette année. Il n'y en a jamais eu autant que cette année. Il y a que ça cette année. Mais bien sûr, nous... Justement, si on arrive à être pêcheur toujours encore au jour d'aujourd'hui, de père en fils depuis plusieurs générations, c'est parce qu'on se gère nous-mêmes. Ouais, bien on sûr. se gère nous-mêmes. Nous, on n'a pas besoin que l'Europe nous dise il faut faire ci, ça et ça. Nous, depuis des générations, on sort le matin à telle heure, on rentre à telle heure le soir. On se limite dans les forces motrices des bateaux. On se limite sur les engins de pêche. On se limite sur les zones de pêche. On se gère nous-mêmes. Et c'est pour ça qu'il y a toujours du poisson dans le golfe du Lion. Maintenant, le reste, la nature, c'est la nature. Alors oui, il y a un phénomène peut-être, le réchauffement de l'eau, je ne sais pas moi. Bien sûr qu'il y a un réchauffement de l'eau. Le poisson, il n'est pas beau. Oh, il n'y a pas de poisson bleu. Il n'y a pas de poisson bleu. Il n'y a pas de poisson bleu, la mer elle est plus chaude, le poisson il est plus... Enfin, moi qui le travaille au quotidien, la qualité on la voit, quoi. La qualité de transformation, la qualité de goût aussi, ne serait-ce que de la chair ou autre. Et la densité, la densité perd énormément. Envoie une rafale, Thierry. Après le décès de mon père, j'ai décidé de refaire un peu ma vie à New York. J'avais besoin de prendre un peu l'air. Donc j'ai décidé de partir là-bas. J'avais à peine 19 ans. Et donc j'ai frappé un peu à toutes les portes des étoilés de New York et c'est Daniel qui me l'a ouvert. Voilà, Daniel Boulu m'a ouvert la porte et c'était un truc de fou, quoi. Il y avait 60 cuisiniers, on était 2 équipes. C'était passionnant de voir un restaurant quand même gastronomique avec 4 étoiles au New York Times, quoi, qui est l'équivalent peut-être d'une étoile Michelin aujourd'hui ici. Envoyer 400 couverts, quoi. C'était un truc complètement hallucinant, quoi. C'était un autre univers. Moi, j'ai beaucoup aimé les rapports humains que j'ai eus avec les chefs, quoi. Parce qu'on vit 18 heures par jour avec ces gens-là et qu'à un moment donné, ben, c'est un peu nos grands frères, c'est un peu le père qui est pas là ou qu'on a perdu. Enfin, il y a quand même ce rapport très famille dans la cuisine. Hein, même si c'est dur et même si c'est très comme ça militaire, il y a quand même ce rapport familial, quoi, de respect, quoi, qui me manquait, je pense, finalement. C'est pour ça que j'y suis allé, quoi. Après Daniel Boulu, je rentre quelques mois dans le sud de la France, retourner chez ma fiancée. Et là, je suis à l'apéro sur la place du village à Aigues-Mortes et le téléphone sonne et j'ai la secrétaire d'Alain Ducasse qui me dit voilà, je vous passe Alain Ducasse. Donc là, je prends le téléphone, je suis bonjour chef. Là, bien sûr, il y a les cloches qui sonnent. Enfin bon, c'est une catastrophe. Il me fait bon, qu'est-ce que tu fais? Vous savez, je suis en France et tout, je fais des extras à droite à gauche et tout. Il me fait ouais, tu fais rien, quoi. Écoute, j'ouvre un truc à New York. Tu m'appelles demain pour me donner ta réponse. Il me raccroche. Donc c'était le gros défi, quoi. Énorme. Donc j'y vais, quoi, bien sûr. Je prends un billet d'avion et j'y vais, quoi. J'ai la proposition de New York, je regarde qui je peux mettre dans les bagages d'abord pour qui va être le chef, qui va être le team pour entrer le chef, parce qu'on n'arrive pas à New York, dans une ville qu'on ne connaît pas il y a 10 ans, sans des collaborateurs précieux, des jeunes, des expérimentés, des moins expérimentés. Et Armand, il y a 10 ans, il commençait le métier, il avait un potentiel, il avait envie de
de tenter l'aventure de New York. Et effectivement, avec d'autres confrères, on les a mis dans l'avion et on a commencé une belle aventure. Et je pense qu'ils en ont tiré un enrichissement certain, culinairement, professionnellement et personnellement. L'aventure de New York quand on est jeune, c'est une bonne aventure. Je me suis marié là-bas, ouais, aussi. Mais c'est une partie de ma vie, hein. Moi, je me suis senti new-yorkais dans l'âme, quoi. Del molinete, muchacha, del molinete, ay, ay, prepara bien los moñeros. Que viene la Méndez Núñez. J'aimerais bien que tu fasses un essai sur une lisette comme ça en escabèche. Mais tu vois, un peu plus sur l'agrume, un petit peu plus safrané. Ouais, sans vinaigre, pas le traditionnel. Voilà, sans vinaigre, ouais. On va utiliser un peu peut-être de vermouth et de vin blanc, ce serait pas mal. D'accord. On prend vraiment la base de l'escabèche traditionnelle et on va juste la retravailler un petit peu, un petit peu plus safrané, aux agrumes, un petit peu de citron, un petit peu d'orange. Donc ça c'est pour la marinade, c'est ça? Ouais. Pas la peine d'en faire beaucoup, hein. On va juste faire un petit essai là, j'en reviens. Juste sur le dessus, un tout petit peu de piment. Tu mettras quand même une petite feuille de laurier dans la cuisson. Dans la cuisson, ouais. Ouais. Non, mais juste la garniture à peine à suer comme ça. On va mettre un petit peu de blanc, un petit peu de vermouth. Okay. T'as une pointe de safran là. De la coriandre. Ouais, un petit peu de graines de coriandre aussi. Ouais. Pas beaucoup, tu vois, juste un petit peu comme ça. Tu vois, le nouilles, c'est comme ça, c'est un peu plus sucré, ça va donner un peu de sucre. Et là, on va laisser cuire croquant. Au dernier moment, on rajoutera un petit peu de jus de citron et un petit peu de jus d'orange. On montera en ébullition et le coulera à chaud sur la lisette. Je vais les filmer. Garder la chaleur. Pour bien garder la chaleur. On va laisser à température ambiante. Si tu enlèves la garniture délicatement comme ça. C'est vraiment nacré. Ouais. Alors je pense que ce qui sera encore mieux, tu vois, quand on va faire vraiment pour le resto, c'est qu'on va le faire la veille pour le lendemain. Comme ça, ce sera un petit peu gélifié à mon avis, avec le froid. C'est vraiment top, quoi. J'ai pas salé là en plus, tu vois, en plus on n'a pas salé là. C'est pas très gênant. Non, du tout. Si vraiment on arrive un peu à enlever le sel, c'est bien, quoi. C'est super frais pour la saison. On part là-dessus? Ouais. Allez, bon coup. Y aunque tú me has echado en el abandono, y aunque tú has muerto mis ilusiones, en vez de maldecirte con justo encono, y en mis sueños te colmo, y en mis sueños te colmo de bendición. Alors, on va commencer par goûter le dernier millésime de Jean-Marie. Ouais. Son pur grenache. Et avec une paire d'huîtres, ça ira impeccable. Donc ça, vous connaissiez l'ancien millésime. Hein. Donc là, on est sur 2007. C'est pur grenache. Là, on a une super clarté sur ce vin. T'as le petit côté boisé qui est vraiment tout en finesse, qui prend pas le dessus sur le grenache. Bel élevage, quoi. Ah, c'est bien. Il y a une pointe de pétillant encore un peu, non? Ils les ont mis quand en bouteille? Ça a été mis il y a 2 mois, ouais. Ils sont légèrement plus verts, moi, que... L'ancien, c'était peut-être aussi parce qu'il mettait les barriques de Vionnier. Donc, t'es beaucoup plus grand en bouche, là, sur l'ancien millésime. Sur le rouge, moi, je pensais remplacer Pétanque, qui est épuisé dans la vallée du Rhône, par le vin d'Anthony Tortule. Donc Anthony, c'est, je t'en avais parlé, c'est un jeune œnologue qui en avait marre de faire du vin pour les autres.
et qui s'est mis à faire du vin pour lui-même en sélectionnant des parcelles chez plein de vignerons différents. Donc là, on est sur une grosse dominance de cinsault. Il a utilisé le cinsault pour avoir cette fraîcheur. Parce que dans le Languedoc, on a tellement de soleil qu'il est obligé de faire des vins puissants. Et là, il a voulu faire vraiment le glouglou, le petit canon facile à boire. Anthony, en fait, il a fait ses premières mises en 2008. Donc ça, c'est son premier millésime. Et il a fait 29 cuvées cette année. Il a visité entre 400 et 500 parcelles pour en sélectionner 25. Que des vignes en agriculture biologique. C'est lui qui donne ses directives aux vignerons pour mener la vigne. Et c'est lui qui vendange. Il ramène tout dans sa cave à Vias. Donc tout est vinifié en dehors de l'aire de l'appellation. C'est pour ça que ces vins n'ont pas l'appellation. Les 3/4 sont inventables. Et là, tu as un petit rapport qualité-prix, petit canon, fraîcheur. C'est intéressant. Et plus capiteux après, sinon, parce qu'on va rentrer dans l'automne, nous, tu sais, Armand, on va commencer à travailler certains plats avec, tu vois, des réductions sur des sauces et des choses comme ça. Alors quelque chose, tu vois... Même, ça attaque un peu quand même. Oui, mais ça reste frais dans ce qu'il dit. Là, t'as encore un peu de gaz parce qu'on va juste de l'ouvrir. Ouais, c'est ça. C'est un saut cabernet. On retourne sur un petit blanc pour se rincer la bouche. Allez, c'est Jouveau. Alexandre Jouveau. Raconte-nous un peu ça. Alexandre, c'est un très très grand monsieur du vin naturel, des vins très très propres. Donc lui, il pousse le vice assez loin puisque dans ses vignes, un rang sur deux, personne n'a le droit d'y aller. Donc lui, les vignes, il les mène avec la mule déjà. Il n'y a jamais un tracteur qui a vu ses vignes. Et on a une végétation, tu as toutes les fleurs, tu as toutes les pâquerettes, et tu as des notes vraiment presque de sous-bois dans ces rangées et que tu vas ressentir dans le vin. Il y a un côté fruit de saison, il y a un côté un petit peu poire. La dernière, c'est impressionnant. Il y a un côté un peu pomme. Tu as une fraîcheur, un équilibre. Il y a un côté un peu rosé du matin, un peu comme ça, là, quelque chose d'un peu petit, enfin, tu vois, vigoureux, quoi. Et là, j'y vois même des touches exotiques. Je suis un peu sur ce côté mélange maracuja, maracuja passion. Ouais, passion, ouais. Bon, j'en reste. Ah, mais tu m'en avais parlé. C'est lui ou sa femme, sur les magnums, elle fait toutes les bouteilles à la main. Toutes les étiquettes à la main, ouais. Toutes les étiquettes à la main. Ouais. C'est ça, sur la cuvée Préti. Toutes les étiquettes sont faites à la main. Donc c'est la femme d'Alexandre qui fait ça une à une, tu vois. Extraordinaire. Tu peux sortir tous les magnums, tu n'en as pas une pareille. Encore un passionné. La forme du magnum est magnifique. On va garder ça, je pense. Vous êtes complet ce soir? On a un peu de monde, ouais. Voilà, on va garder celui-là, parce que quand même, c'est quelque chose qui tient plutôt pas mal la route. Sur le bilan, le petit rouge? Ouais, le petit rouge, il passe. Typique Saint-Loup, canon. C'est vraiment en début d'automne, tu vois. À la place de Ben Pétanque, ça c'est très bien. C'est très bien. Moi je le voyais pour remplacer Pétanque, ça. Lui, Alexandre. Lui, Jouveau, c'est bien. Bon, et dis-moi, ce hold-up, là. Alors, hold-up, ça c'est Rodolphe Depin. Il y a 3 potes à lui, donc 4 vignerons, qui ont formé le Rhône Gang. Le Rhône Gang. Le Rhône Gang. Donc ils s'habillent comme dans les années 30 et en fait ils vendent tous leurs vins au Japon et en Corée essentiellement, un petit peu aux États-Unis. C'est pour ça l'étiquette avec la sérigraphie et les moustaches. Exactement. Style Brigade du Tigre là. Et ils sont attendus là-bas comme des stars. Ils arrivent avec leurs moustaches, etc. Et là sur cette cuvée hold-up, ils ont assemblé un pinot noir de Bourgogne avec du grenache noir vallée du Rhône méridionale. Et ça donne? Ça donne un petit canon, on pourra goûter ça. Il faut essayer. Hein. On va essayer, on va finir là-dessus. Hein, parce qu'après on va y aller, mais on va finir là-dessus, je pense. Le Rhône Gang, c'est vraiment devenu des stars là-bas. Ils sont attendus, ils ont eu un bus décoré pour traverser ouais, c'est sympa, le Japon. Ça, c'est... C'est vraiment pas mal. Par contre, ils n'ont pas osé le présenter en France, tu vois. Pourquoi? Va mélanger par rapport deux aux agréments, mais bien sûr. C'est au niveau des agréments. Ah non, au niveau des agréments, c'est par rapport au fait de mélanger deux régions et de faire un mix et d'arriver avec des chapeaux turlututu, quoi. Ça passe pas. Bon, écoute, nous, on va garder ça. Hein. Ouais. Je pense que là, fin septembre, début octobre, on va attaquer là-dessus. Si t'as d'autres trucs, tu nous dis, quoi. Ok. Hein, ok, Romain? De toute façon, je t'appelle ou je passe, je te fais goûter quelque chose. Passer, c'est mieux. D'accord? Ok, ça roule. Bon, ciao, mon poulet. On te laisse ranger? T'inquiète. Hein? Il y a du monde qui va passer encore. Ciao, à bientôt. Bon, gros bisous. À bientôt. Et bon courage pour ce soir. Hein. Ouais, ciao. Ciao, ciao. J'ai quitté New York en rentrant à Paris à l'école de cuisine d'Alain Ducasse. On n'est pas consultant directement pour Alain Ducasse, on est consultant pour l'école de cuisine. J'ai vu beaucoup de choses. J'ai aidé à l'ouverture de 5 ou 6 restaurants. J'ai été prof de cuisine à Tokyo. J'ai fait de la cuisine pour l'espace. La cuisine de l'espace, ça a été un trip, quoi, parce qu'on a des milliards de contraintes. Moins de 10% de liquide, moins de 40 grammes les morceaux. Pas de cholestérol, pas de ceci, pas de machin, pas de forme microbienne sur quoi que ce soit.
Et donc on se retrouve à faire des recettes et des recettes et des recettes. Et sur pas mal de tests, il y en a plein qui passent pas. Parce que tu as une première équipe qui goûte. Après, tu as des chercheurs qui goûtent, français. Après, tu as des chercheurs russes qui goûtent. Après, tu as des chercheurs américains qui goûtent. Et chacun dit, il y a ça qui va, il y a ça qui va pas. Et là, tu as les cosmonautes qui arrivent. Et eux, ils goûtent. Et ils disent, nous, c'est ce qu'on aime, on veut ça. Et là, tous les autres examens ont pété, quoi. Donc là, c'était marrant, tu vois. Moi, j'ai un cosmonaute qui m'a dit, tu te rends pas compte ce que c'est pour nous d'avoir des carottes en morceaux quand on est là-haut dans une navette spatiale. Je sais pas si t'es déjà rentré dedans, mais c'est un truc invivable. Et on a le mal de terre, quoi. On n'a pas le mal... Et donc, tout d'un coup, ouvrir une boîte et retrouver des morceaux comme ça de carottes avec un goût d'orange ou de caille désossée au madiran et tout, on a 5 minutes où tout d'un coup, on oublie tout, on ferme les yeux, on est avec notre famille, assis à table. Et c'est magique pour nous, ça. Puis te dire que t'as envoyé de ta cuisine, t'as servi la lune, c'est marrant, quoi. One night to be confused, one night to speed up dreams. We had a promise made for accent and away, both under influence. We had divine sense to know what to say. My Non, ça va aller ce matin. Hein, Ouais, ça va, ouais. je crois que c'est une fête, parce que pas le goût de dépasser. One night it's magical, the stars are silver. La totalité des filets sont armés avec un anneau pour ne pêcher que des écrevisses. Ah ouais? Ouais, c'est-à-dire qu'il y a beaucoup de tortues ici. L'année dernière, j'ai dû pêcher environ une trentaine, une quarantaine de tortues propres aux zones humides ici en Camargue, donc ce qu'on appelle des cistudes. Ouais, c'est les cistudes. Voilà, qui ont disparu enfin de la plupart des zones humides. T'as même pas le droit de les déplacer, en fait. Non, je les déplace pas en fait. Quand je suis habilité au marquage, c'est-à-dire que je les marque, et je les remets à l'eau ensuite. La seule pêche autorisée, c'est la pêche des écrevisses. Les filets sont à bloc. Donc tu vois, ceux-là, ils sont sous l'eau. Ça, c'est la pêche sur 2 jours. En 2 jours? En 2 jours, ouais. Là, tu dois avoir quarantaine de kilos. Enfin, d'ailleurs, Patrick, t'as relevé avec toi, Armand. Et là, tu vois, ces filets-là, là. Ici, là, tu as un anneau métallique qui est installé, qui fait 7 cm de diamètre là, à l'intérieur. Ça fait office d'entonnoir. Exactement. Dès qu'elle rentre, elle ne peut pas ressortir. Voilà. Et puis les tortues dont je te parlais tout à l'heure, elles passent pas. Elles passent pas dedans. Voilà. Écoute bien ce bruit. C'est à peu près le même bruit que quand tu les cuisines, en fait. Alors ça, c'est que des mâles, hein. Beaucoup de mâles. Hein. Là, c'est des écrevisses qui ont 3 ans. Il faut savoir qu'un mâle, ça va muer 5 fois par an. Une femelle, 3 fois par an, puisqu'elle va avoir la capacité de porter des œufs 2 fois par an. Ah ouais, t'as vu là? Oui. Malgré tout, il y a quand même des poissons qui survivent là-dedans. Hein. Regarde, petite carpe. Quand il a pris la tête de la chassagnette, j'ai été à sa rencontre simplement. J'aime bien son concept, qui est de dire qu'il ne travaille que des produits de la région. Et puis je lui ai dit que je pêchais l'écrevisse et il a eu envie de la cuisiner. Et puis toute la réflexion, ça a été de l'accompagner dans comment lui apporter le produit pour qu'il soit le plus exploitable pour lui au sein de sa cuisine. Moi, j'ai une contrainte forte sur les écrevisses, c'est que j'ai pas le droit de les vendre vivantes. C'est une espèce invasive qui porte préjudice à la biodiversité et à ce titre, elle est interdite au déplacement en vivant, interdite à la commercialisation en vivant depuis 1983. Donc Armand, il a joué le jeu. Il m'a dit, ok, tu peux les cuisiner en partie pour moi, mais si tu les cuisines en partie pour moi, il faut que tu les cuisines comme ça pour que derrière, je puisse les travailler. Ce qui est intéressant avec ce produit, quelque part, c'est qu'il est neutre, entre guillemets, je m'explique. C'est suivant avec quoi tu le cuisines ou avec quoi tu le cuis, il va beaucoup prendre le goût de ce que tu vas mettre avec. Donc pour nous, c'est vachement intéressant. Quand moi je cuisine et quand j'ai ce retour en bouche, un peu terreux, un peu anguille, etc.,
Pour moi, c'est un frein, mais c'est en même temps ce qui me donne envie d'aller plus loin sur la purification de l'écrevisse, sur le fait qu'on puisse lui faire manger quelque chose entre le moment où on la pêche et le moment où elle arrive chez le restaurateur. Bien sûr. Approche-toi, Armand. Allez. C'est compliqué de parler sans affect de ce garçon-là. Donc, c'est un garçon qui se passionne pour un produit qui me passionne. Donc, quand tu tombes en face d'un gars qui a envie de travailler des ressources qui deviennent très rares, ben, inévitablement que tu tisses des liens, tu tisses de l'affect, que tu as envie de faire évoluer tes produits avec lui, ton savoir-faire. C'est un peu à cause d'Armand qu'on a monté un nouvel atelier de transformation pour décortiquer les écrevisses, pour servir d'autres clients, parce qu'il nous a donné une vision qu'on n'avait pas forcément au départ. Puis après, on recherche pas non plus chaque fois aussi la même chose, tu vois. Autant l'année dernière, on se concentrait sur les grosses écrevisses, et on a bien compris que de la 30-40, la queue était peut-être plus valorisable et plus intéressante que de la 15-20. En termes de qualité, elle est en fin de vie, donc elle ne va pas se nourrir de manière aussi abondante qu'une écrevisse de ce taille-là, qui aura un abdomen qui sera vachement plus intéressant, ou encore que de cette taille-là. Tu vois. Là, c'est un peu plus énervé, là. Là, elles sont un peu plus énervées, ouais. Mais de toute manière, le soleil se lève. Ouais. Elle commence à se s'énerver. réveiller, Ouais, voilà. C'est-à-dire coucher du soleil, lever du soleil, là on est en action de prédation. Mais là, en fait, t'es content qu'il y a du Mistral, parce qu'en fait, finalement, c'est le Mistral qui va créer le courant, quoi. Là, depuis... on a eu ce week-end-là avec du Mistral. Ouais, là, je suis très content qu'il y ait du Mistral. Que ce soit Mistral ou vent du Sud, d'ailleurs. Hein. Ouais. À partir du moment où il y a du vent, ça génère, en fait, ça génère du le courant mouvement. dans le... Ouais, voilà. Et t'as des spots où il y a un peu plus de courant? Alors, non, on est... ici, il n'y a pas de spot avec plus de courant. D'ailleurs, cette écrevisse n'aime pas le courant. Elle aime une eau calme et turbide, dans laquelle elle va aller pouvoir manger la végétation sur le bord des rives. Tu vois, tout est râpé complètement. Elle défonce tout. Et donc, les canaux s'élargissent. Alors, c'est pour ça qu'on pêche aussi sur les rizières. C'est-à-dire qu'on a été appelé par les riziculteurs parce qu'ils en peuvent plus, quoi. Les lévadons qui entourent leur champ de riz, tu sais, cette petite digue qui leur permet de retenir l'eau. Et d'un blindé de trous, donc ça fuit dans tous les sens. Il y a des dépenses d'énergie beaucoup plus importantes. Donc aujourd'hui, ça génère un vrai problème en termes de gestion de ressources hydrauliques. C'est pour la feria. T'en as assez, Armand, ou pas? Ouais, un petit peu plus. Pour les chefs de rue. Pour les chefs de rue. Ça mijote. C'est vrai? Ah, ça... On entend le bruit, hein? Allez, vas-y, Armand. 24. Pareil, ouais, tout pareil. Nouveau. 48. Bah après le centre de formation, je suis parti comme ça, en fait. Je suis parti un jour, du jour au lendemain. J'en ai profité pour faire quelque chose que j'avais pas fait avec ma compagne, qui est devenue ma femme plus tard, c'est prendre des vacances. 15 jours avant, on me propose la Chassagnette. La place qu'il occupe en ce moment, enfin, c'est vraiment, ça lui correspond absolument bien, quoi. Le jardin, cette façon de travailler en biodynamie, c'est à la campagne, dans le sud. Je pense qu'il remplit sa mission de cuisinier-restaurateur dans une géographie différente. Il y fait une cuisine différente et je pense qu'il le fait très bien. Il y a à la fois beaucoup de personnalité dans sa cuisine, mais en même temps, c'est une cuisine qui est très lisible, très basée sur le produit, très lisible et créative. Donc ça veut dire qu'il maîtrise sa créativité, il maîtrise son art. C'est pour ça que je me permets de dire que forcément, il ira plus loin qu'une étoile. Le Michelin, c'est un plus. C'est une étoile. C'est comme quand tu fais du ski, c'est quoi le plus important? Avoir du plaisir à skier ou avoir un flocon? C'est une récompense, mais c'est pas du plaisir. Le plaisir, c'est la personne qui part avec le sourire et qui, pendant un laps de temps indéfini, a oublié ses soucis, ses problèmes, et a pris du plaisir et du bonheur à être là, quoi. Et on essaye de laisser le balancement s'arrêter tout seul. On ferme les yeux. Et puis le deuxième mouvement, on va ouvrir.
Ça s'appelle écarter les nuages et porter la lune. Avec le sourire. Et là, on laisse descendre. Ouf. On s'en fait un petit dernier? Un dernier. Voilà, merci à vous. La décontraction de l'endroit, en fait, ça vient surtout de ce qu'on a pu vivre en amont avec le chef, moi-même et l'équipe qui est avec nous aujourd'hui, où on a tous eu la chance d'évoluer dans des grandes maisons, de belles maisons, d'avoir aussi une éducation par rapport à ce métier. Mais c'est aussi une façon pour nous aujourd'hui assumer ce qu'on ne veut plus. Donc c'est vrai qu'on peut justement parfois décontenancer certaines personnes qui viennent avec justement ce schéma de restaurant où on va avoir la cravate, où on va avoir des nappes sur la table, alors que le lieu n'est pas du tout ça justement. C'est l'opposé de tout ça. Le Michelin n'a jamais revendiqué que pour avoir une étoile, il fallait avoir une nappe blanche, des assiettes blanches, des tables rondes et des serveurs en pingouin. On fait partie avec pas mal de jeunes chefs cette année de justement un peu ce renouveau du Michelin à dire mais une table d'hôte avec des chaises pliantes en fer, si la cuisine veut dire quelque chose et raconte une histoire, ça nous intéresse d'aller les voir et d'essayer de faire quelque chose pour eux, quoi. Je pense que c'est le restaurant du futur. Ça correspond à tous les critères qu'on peut avoir à l'heure actuelle sur la conception avec le jardin à côté, les fournisseurs qui sont très proches du chef. C'est l'auberge du 21e siècle, on va dire. Je lui envie sa place. Voilà. Essaye de tirer encore une. Alors, lâche un peu. Encore une. Je peux pas. Lâche, c'est bien là. C'est bien. Eh oui, c'est bien. C'est tout comme j'aime ça. Le merdier, quoi. Voilà. Pas trop grand, quoi. Nanard, tu l'as sur la photo, quoi. Allez. Au Bangladesh, ils mettent des petites oranges comme ça, juste légèrement assaisonnées de paprika et un mélange d'épices. C'est juste pour vraiment se changer le goût entre les boulettes, quoi. Donc là, c'est une bisque traditionnelle que j'ai réassaisonnée comme un ketchup, c'est-à-dire j'ai fait une réduction sucre et vinaigre de riz, d'accord, et j'ai rajouté quelques épices dedans. Là, on fait de la cuisine de rue. On a eu envie un peu de délirer avec des amis. On a rencontré Bernard qui nous a dit moi j'ai une roulotte les gars, si ça vous branche, autant la faire. Et je me suis dit pourquoi pas, on y va. Ça nous sort un peu de notre train-train quotidien de la cuisine, même si on est passionné par notre maison. Et je trouve surtout que moi j'ai appris dans la rue, quoi. Je veux dire, j'étais avec mes grands-parents sur les marchés, on allait au bistrot. Et je trouve qu'il faut aussi un peu décomplexer et essayer d'ouvrir le paysage de la nourriture en France qui reste toujours dans notre stratosphère. Il faut l'amener un peu dans la rue, quoi. On est en contact direct avec la clientèle et on n'a pas ces rapports-là avec les clients chez nous. C'est que sur le plaisir et rien d'autre. On a un bouillon corsé d'écrevisses avec des boulettes de taureau absolument sublime. De toute façon, c'est pour apporter. On a aussi une soupe au pesto glacé au chorizo. C'est Nicolas qui pêche les écrevisses. Nico, bisque chop. Bisque chop. Le bisque chop. Le bisque chop, mon gars. Armand, les œufs au plat. Hop, et voilà, merci monsieur. J'attends une feuille de vigne et 2 bouillons, c'est ça? Allez, hop. Allez, il faut goûter, c'est la cuisine bio. Un riz pour monsieur, un riz pour monsieur. Feuille de vigne au riz de Camargue. Très bien. Oshi! Putain, Bernard, faut-nous de la sono, bordel.